Varivara chili ningshiya, ili hikathā sākhamataiya opportunity samphang khangasak vang, saikora hi ana ngarānkhamisera, itangnaobingli ningshinaira ji hāngngaiya, itangwui shimvabing, Shanao Long kala youth bingna ili hikathā platform samphang khangasak kala ayur ayāyāwui eina ngarānkahai saikora chiwui vang ina ithumli thāda khikha mamirar sālala ningshinaira ji hāngngaiya. Ishi shimkhurna aja zimiksho hi ringkaphā zimiksho ngasāya, nathum saikorali Varewui sokhami chi itangnaowui tungli tāshungmilākranu ji hāngngaiya. Ya, youth pashina ili thāda nawui tamkakhuiwui experience kateokha kahāngmilu da hāngchingda thāda ina iwui hāngkhangai akha khani hānghaoga. I chartered accountant hi ajakum November, I mean, May li thāki kajina yangkha ongoing pandemic wui vang eina atam chi thāda postpone sā, postpone sālaga i December li kathāna, i mahaira kaina Varewui rukhamshan manga kala shimkhurwui seihā kasā, kala church wui seihā kasā, kala tangnaobingwui katom khami manga eina i exam hi pass kasā samphangna ji hāngngaiya. Kala katamnaobingli ina hāngkhangai lei chiva, ithum hi, ithumwui aim in life ungshung ngasakra jiakha ithum hi discipline akhawui lungli ot kasā hi darkar sāi ji hāngngaiya. Because when there is no discipline, there can be no commitment. And when there is no commitment, then life is futile, right? So ithum katonga hi thāda discipline akhawui lungli ot sāngaroksa. Kala seihā kasā hi mamalailāksa, Vareshinao akha sāda ithum atam kachida Vareli ngacheelaga kala seihā sālaga ithumwui sākhangai chila posa ji hāngngaiya. Kala thāda, if there is one thing that out of many things that I want you to take home today, that discipline is the key to everything hi nathumli hāngchiphunngai. Kala itangwui avāva chi kachungkha hili rāzangda lei yang china, ina avāvabingli hāngngai kajiya, naongarābingwui kaphaning hi nathumla phap katāmilu, naongarābingna sākhangai chili kakatommilu, kajiya naongarābing hi nathumwui kaphaning maungkashung chi ungshungkhui khavai maningna, ithumla ithumwui dream leiya yang. Nana doctor example sāda nana doctor sāngailaga, doctor masāpaithuida nawui naoli force sālaga doctor masāngasakpaimana yang. China naongarābingwui kaphaningla kateokha phap katāmilu, kala naongarābingli support hi, moral support hi mathālāk eina milu, thākha athumwui dream hi ungshunglākra ji hāngngai, ningshinai. Okay, thank you so much, Machonpi. Your dedication.